Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ ilelli, iswi n JSK. Aql-aɣ nuɣal-d i tikkelt nniḍen akken ad d-nawit ayen i k-newɛed ass-akini di l'annonce i d-nefka. Nenna-d ad d-nawi ass-akini ɣef la Coupe de la CAF akini, la Coupe de la Confédération Africaine de Football, ma tesɛa lfayda neɣ ala i la JSK. C'est la grande question akka s-id-npozi. Nenna-d, est-il de quel intérêt pour la JSK de participer à, ixuṣ le C, participer ou non à la Coupe de la CAF? Nebɣa ad npozi la question akini, nebɣa ad aɣ-id-terrem, ad d-tinim ṛṛay-nwen s ttawil n Viber, akka cwiya, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Donc, ass-akini, wass n lǧemɛa 14 ɣuct 2020, ṣṣbeḥ-akini ɣelṭeɣ di la date, ketbeɣ-d 15, vendredi 15, nsa dɣa, mačči vendredi 15, c'est vendredi 14 août 2020. Surfet-iyi, temɣer, ur nesɛi ara ddehn-nneɣ ar leḥwayeǧ yemxallafen, u diɣenni, a wen-id-iniɣ, ass-akini, surtout tameddit-akini, am akken cummeɣ-tt, yewweḍ-iyi-d lexbar yesseḥzanen, lexbar, yiwen mmi-s ɛemmi, Mass Belqasem Ḥasen, taddart n At Mizar neɣ At Sidi Ḥend Uɛli di tɣiwant n Buzgan, yewwḍen leɛfu Rebbi, netta yettidir di Ḥasi Mesɛud, donc di le sud algérien, yewweḍ-iyi-d lexbar belli le cousin akini, mmi-s ɛemmi, mmi-s ɛemmi, ɛla kulli ḥal, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, u ad d-ifk ṣṣber ula d nekkni. Wulfeɣ-t, imi ara lliɣ ar taddart, yettruḥu-d deg unebdu, ladɣa di lweqt n lexrif, ttemlileɣ-t-id, yettruḥu-d ar taddart. Aseggas-agi, malheureusement, remarquiɣ ur d-iruḥ ara, u diɣenni, donc ad yili yuḍen teswiɛt-nni, ur nerra ara ddehn-nneɣ, xas llan ttawilat n tilifun akka, ddunit terwi-yaɣ akkit, nettettu iman-nneɣ, ay ma teḍra tedyant ara d-nemmekti, ttruḥun-aɣ yergazen i nḥemmel, yergazen i d win nettemsefham, ladɣa llan kra n les cousins-inu, ttemsefhameɣ mliḥ yid-sen, ttqadareɣ-ten, ttqadaren-iyi, maca akkit, a wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, ur skiddibeɣ ara, mais wakini, Lḥasen, nekkni neqqar-as Zizi Lḥasen, parce que d imrabḍen, neɣ Dadda Lḥasen, amer tudrin n Leqbayel, akka i qqaren Dadda Zizi, nekkni Zi Lḥasen i s-ɣɣareɣ, vraiment, ul-iw ass-akini yuqem ẓẓay bac ad xedmeɣ l'émission akini, mi xedmeɣ-tt-id diɣenni bac ad s-rreɣ tajmilt, ad wen-d-ssekneɣ kan tteswira-ines tamezwarut, ad tt-id-twalim dakini, taddart n At Mizar, At Sidi Ḥend Uɛli, tɣiwant n Buzgan, tettwalam diɣenni le Z iruḥ dihna, Buzgan. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi, normalement, azekka ara yenḍel di taddart n At Sidi Ḥend Uɛli, neɣ iwumi qqaren diɣenni At Mizar, di tɣiwant n Buzgan. Donc, acu ara wen-id-iniɣ, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Bɣiɣ kan balak, ma zemreɣ ad d-ssaliɣ yiwet la vidéo kan akka, bɣiɣ ad as-id-partagiɣ yiwet la vidéo i ṭṭfeɣ iseggasen iɛeddan, anda yella-d netta d wayetma-s, Merzuq neɣ Naṣer, akken s-neqqar nekkni, akked Zi Ḥemmu, Ḥemmu diɣenni, iwumi ara ssawaḍeɣ mes condoléances. Donc, ussan-nni, yewwi-d awal akkagi ɣef tɛacurt, mačči yewwi-d awal i la vidéo-nni, imi yesteqsa ɣef tɛacurt. Tɛacurt, tinna. Ma tebɣam ad nsel ladɣa i ṣṣut-is, d tajmilt i Si Lḥasen. Ma Ṛebbi tura mi sɛan-agi, ad aɣ-d-ifek d acu i yezmer ad yessufeɣ yiwen deg idrimen, neɣ i cci-ines, neɣ i lmaliya-ines deg useggas-agi-nni. Ma ad aɣ-d-ifek un pourcentage, neɣ aqerruy n lmal, neɣ nnefs n yiger, neɣ ad iṣeddeq lqecc yesɛa, netta yessen, yeɣra Leqran, yeɣra xir, xas ara cṭeḥ. Ma yif-iyi s waṭas, ad nuɣal arma d ɣur-s, ad aɣ-d-yessefhem. Voilà, surfet-iyi, techniquement, tettruḥu-yi l'image akkagi. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, Si Lḥasen, ad t-ijɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, ad ɣ-d-ifk Ṛebbi ṣṣber, ula d nekkni neḥzen fell-as, nekk ḥezneɣ fell-as aṭas, wulfeɣ-t, wulfeɣ-t, ttemlileɣ-t-id, malheureusement, tura ad truḥuɣ weḥd-i ɣer wemkan, ɣer lḥara ufella, lḥara ufella i tella le quartier neɣ dinna di taddart, donc ad rzuɣ ar dinna, malheureusement ur t-id-ttafeɣ ara ar zdat, ayama ɛeddaɣ ula d nekkini, ula d nekkini ad dduɣ deg ubrid i yeddan yemdanen, ad naweḍ akkit ar wemkan i ɣur ara naweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is, akkin i ddunit, nusa-d ɣer Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi. Donc, ad nuɣal tura ɣer le sujet principal n wass-akini, donc ɣef winat-akini, la coupe de la CAF, akka twalam, tɛeṭṭel fell-as la CAF bac ad d-tefk, bac ad d-tini ma yella la JSK ad tiki neɣ xaṭi, ammi yebda tura yettili-d usteqsi u yeqqar imahat u amis ara la coupe de la CAF akini i la JSK, surtout i les circonstances akini le Covid, surtout i les circonstances diɣenni, les circonstances le Covid, d aṭan i tmura n Tefriqt, atan yettnerni s waṭas, u nekkni daɣen dakini, plus rien ne prouve belli ad urarent les coupes akini, y compris la Ligue africaine. Rnu-yas, rnu-yas tadrimt yettkellif aṭas tura la participation à la Coupe d'Afrique, imahat ula d ayakini, imahat mačči di lfayda n la JSK. Ma nerna-d diɣenni belli la JSK di lfayda-s ccɣel deg uheggi n terbaɛt ara yuɣalen d tameqqrant ass-agi i yiseggasen i d-iteddun, imahat l'intérêt-ines mačči d turarin la compétition bac ad terbeḥ une coupe neɣ aya. D'ailleurs, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, c'est une analyse personnelle, anda zemreɣ ad d-iniɣ belli iɣeblan akk i d-yellan imahat di la JSK, d asmi akkenni aṭas, aṭas les supporters akken walan la JSK trebbeḥ, tettazi ar zdat, tettaẓ ar zdat asmi i d-iruḥ Crif Mellal, qqlen-d les supporters, yeqwa kullec, umbeɛd les supporters-nni ḥerṣen la direction bac ad telɛeb mliḥ la coupe, bac akken tuli ar zdat, tfuk qrib tewwi championnat, tewwi-t moralement, ḥerṣen-tt, ḥerṣen-tt armi tessaweḍ, umbeɛd la direction temfaraq nettat d Franck Dumas, axaṭer Franck Dumas ur ihegga ara iman-is i la Coupe d'Afrique, d ayen imahat ifi yemxalaf netta Crif Mellal. Lweqt i Crif Mellal imi t-ḥerṣen netta akked la direction, ḥerṣen-ten les supporters, iruḥ ad ilɛeb la Coupe d'Afrique, xas akken yewwi-d de bons résultats, meɛna aṭas iɣeblan i d-yewwi, aṭas n lmacakil, umbeɛd d ayen i d-yewwin, llan-d iɣeblan d kra n les supporters, une partie des supporters, ur sen-yeɛǧib ara amek i tetteddu la JSK, umbeɛd ayen yewwi-d la violence di les stades, ifuk s le huis clos, dagi, le huis clos 4, le huis clos, umbeɛd imi d-tella temlilit-nni akk d CRB, Donc, voilà. Amer teqqim kan la JSK, d'ailleurs, yenna-t-id yiwen ubrid, yenna-t-id Mass Ḥamutan, Racid Ḥamutan, yenna-d c'est un cadeau empoisonné, asmi i tparticipi la JSK à la Ligue africaine, donc, imi i tfuk deuxième du championnat, zdat-s l'USMA. Donc, c'est un cadeau empoisonné, effectivement, umbeɛd le poison-nni mazal ileḥḥu ar ass-akini. Ncallah kan ad teḥlu deg-s la JSK, u ad taẓ ar zdat. Wagi d le point de vue-inu, d acu i tettwalim kunwi, ma tebɣam ad tessiwlem, normalement, le micro est ouvert. Ad fetḥeɣ daki diɣenni, ma tebɣam ad tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella kra n weɣbel n tilifun. Ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dakini ad d-nawi ayen nezmer ɣef, ad d-nawi ṛṛay-nwen, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ yelli, asawaḍ yelli, normalement, c'est bon, c'est bon, tzemrem ad tessiwlem. Voilà, en attendant ad yessiwel wabɛaḍ deg-wen, balak truḥem, balak il y a une concurrence ass-akini. Ah, Fatiḥa i d-yessawalen. Allô? Azul a Fatiḥa, lɛeslama. A Dda Muḥ, amek tgam di tmurt? Wellah, ça va, lḥemdullah, mazal d aẓɣal, mazal yella uẓɣal, c'est... Mazal timsiwin et tout, je crois. Mazal, wellah, mazal. Mazal, ila wanda kecm ara, amek i s-qqaren, times, nwala yiwet la photo teffeɣ-d, même lǧiha Iwaḍiyen waqila, d yiwen uxxam qrib yerɣa, ça va, selken imawlan-is, voilà. Mais mazal, mazal tettezzi tmes, tettezzi tmes, malheureusement. Voilà. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a, a Fatiḥa? Acu ara xedmeɣ akka, akka. Wallah. Sidi, ad hedreḍ tura, Dda Muḥ. Oui, oui. Nekkni asmi nserreḥ dduna, ttruḥeɣ ala leɛqel-ik daɣen, a Dda Muḥ. Oui. Tsemma ur ilaq ara ad tpensiḍ à la Coupe d'Afrique, kečč iman-ik tebdiḍ. Surtout diɣenni aseggas-akini, ma tettwaliḍ les joueurs i d-tewwi la JSK meẓẓiyit merra, ur umineɣ ara dans une année ad sɛun une expérience bac ad ruḥen en Coupe d'Afrique. Non, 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 jamais, Dda Muḥ. Ur sɛin ara l'expérience wigi-agi, d acu-tagi, balak xaṭer nutni leɛben ara la Coupe d'Afrique, peut-être. Oui. Meɛna-s, la Coupe d'Afrique akini, la CAF, imahat ur wamit ara, xas yeɛni skeɛɛiẓen cwiya lǧiha la FAF, mazal ur d-ssufɣen ara la décision-nsen, ma tili la JSK neɣ xaṭi, imahat i leṣlaḥ, imahat i leṣlaḥ, ma ur telɛib ara la JSK, i axir, neɣ xaṭi. Voilà, balak c'est mieux d'organiser useggas-agi leḥḥun, balak, xaṭer la crise-agi a Dda Muḥ, ur ẓriɣ anda yella joueur, anda yella joueur i diri. Xaṭer kun ad tleɛbeḍ la Coupe d'Afrique, ur tettawiḍ ara si Clef, si Twanḍi, acu ara k-d-iniɣ? Oui, oui. Peut-être ur ttxemmimen ara ad ruḥen jisn aseggas-agi la Coupe d'Afrique, daɣen, en cas où, en cas où, la Coupe d'Algérie, mačči d JSK ma d-iṣaḥ la Coupe d'Afrique a Dda Muḥ. Oui. Ad yaɛer daɣen s waṭṭan akini yellan coronavirus, ad yaɛer kra neɣ xaṭi? Yezmer ḥal leɛben la Coupe d'Afrique, xaṭer s acu d-nnan si la CAF ar tura. Lukan leɛben la Coupe d'Afrique, c'est vrai, fken les dates. Oui, oui. Balak au niveau de la CAF, au niveau de la CAF, zemren ad annuler complètement. Voilà, exactement. Xaṭer même tamurt-nni organisé. Même par exemple les joueurs, agi organisé la Coupe d'Afrique. Par exemple, JSK et tout. Ulac les moyens s wacu ara xedmen ayen ilaqen. Oui, oui. Absolument. Ah, mais, oui, oui. Normalement, plus important, a Dda Muḥ, ilaq ara bnadem ad ixemmem i Coupe d'Afrique, ad ixemmem bnadem amek ad d-yerr les joueurs ar stade ad entraîner. Absolument. Oui. Ad neqqim lazem deg uxxam-nsen. Oui, oui. Acḥal tura, acḥal yewwḍen? 5 cchur waqila, neɣ acḥal? 6 mois tura. Voilà, c'est beaucoup, hein? 6 mois. Mars, si le 15 mois de mars, ad nini avril, mai, juin, juillet, aql-aneɣ mois d'août, 15 mars, 15 août, 6 wagguren, nekkni nkemmel dépassé tura si 15 août à septembre, aql-aneɣ di 6 wagguren d nnefs. Absolument. Bah oui. Voilà, les joueurs, uɣalen am lɛibad normal. Am lɛibad ixeddmen i footing. Voilà. Absolument. Il faut du temps bac ad d-uɣalen. Dommage, dommage, ur tesɛam, ur neẓra acu ad txedmem, ur nesɛi ara communication vraiment, tagi, amek ad d-iniɣ, ayɣer vraiment xesren les joueurs-agi. La, ma tzemreḍ ad m-id-tiniḍ. Ah, ayɣer vraiment xesren les joueurs-agi? Puisque nekkni, U19-nneɣ atan di le deuxième classement, ma d le premier. Absolument. Normalement, d widak ara d-yalin. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Amek ara d-yettali ara bnadem rebɛa les joueurs neɣ xemsa les joueurs seg wigi? Teẓriḍ dommage seg wigi akka trebḥeḍ. Xaṭer wigi, ur ẓriɣ amek ara k-d-sfehmeɣ. La plupart U19-agi-nneɣ d arraw n tmurt-ik. Absolument. Tesma d arrac ay ileɛben ɣef trikut i qqaren. Et c'est-à-dire, en plus du goût, yesɛa deg wul-is l'amour de la JSK bac ad yelɛeb mliḥ. Exact, s 5 milyun i waggur, yezmer ad yelɛeb xir n win i yelɛben 200 milyun i waggur. Tfehmeḍ acu ara d-iniɣ? Oui, oui. C'est l'honneur de jouer pour la JSK, de défendre les couleurs, et cetera. Voilà, ur nefhim ara comment ça marche, comment ça marche le système-agi n football n Algérie. Mačči s JSK, c'est tout le monde, hein. Wallah ma ṣṣeḥ, wallah ma fehmeɣ ula d nekkini, nniɣ-as, bon, puisque amek, a Dda Muḥ, ma d-tiniḍ l'animateur n JSK, akka. Normalement, d wigi ara yefken l'équipe 1. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? Oui, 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 oui. Absolument. Ah, mais madame mačči d nitni i yefkan l'équipe 1, ur nexdem ihi wigi-nni. Oui, d ṣṣeḥ. Ilaq bnadem ad ixleq U19-agi d acu, U19, annect n les joueurs-agi d-yusan si Dar Lbiḍa et tout. Dɣa joueur-agi n Dar Lbiḍa, ur ten-nwala ara Dda Muḥ, même di la télé ur ten-nwala ara. Oui, oui, d ṣṣeḥ, il y a une part de... Bon, tezmer ad tečč a Dda Muḥ, ad truḥ positif, tezmer négatif. C'est pas ça veut dire ad neqqar ur tessin ara ad tleɛb. Non, ḥaca, pardon. Ur nezmir ara ad truḥ négatif neɣ positif, kečč d ẓẓher-ik. Par exemple, Sṭif. Twalaḍ ma tessali les joueurs-nni-ines i U19. Ma tessali les joueurs-nni-ines i U19, amek neǧḥen. Oui. Sṭif, Dda Muḥ, s les joueurs-is i tewwi le titre, s les joueurs i tettaɣ. Tfehmeḍ? Anwa i yesɛan système-agi, d système-agi n Sṭif, anwa i t-ixedmen, Dda Muḥ, d président i iruḥen akken, win i yellan tura akka di lḥebs, wala mačči wagi aneggaru-agi, ala? Ah, d'accord. D win akken i yellan amezwaru-nni, ma tecfiḍ-as. Isali U19 atan yenǧeḥ Sṭif. Mais nekkni ayɣer ur d-nsali ara? Ilaq JSK yeqqim ciṭaḥ, ayɣer l'animateur-nneɣ ur nessefham ara, mačči d question nessefham, wigi d les joueurs, lḥeqq-nsen ad d-alin. Tfehmeḍ acu ara d-iniɣ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Amek ad tdiplasiḍ, ad tdiplasiḍ, ad texṣreḍ fell-as, ad s-tefkeḍ atriku, ad s-tefkeḍ les baskets, ad s-tefkeḍ sacuca, u beɛd ur tettawiḍ ara l'équipe A, c'est pas normal. Pas normal. Ilaq ad s-tefkeḍ l'occasion, ad yelɛeb ciṭuḥ, au moins les seniors, ad d-ibeggen, ima ad yessen ad yelɛeb. Même, même par exemple, ma tsuliḍ d ajwir-ik, ad d-trebḥeḍ même di le budget. Première des choses i d-tuɣeḍ ara, deuxième des choses, inchallah, fell-ak acu ara tessekreḍ dès le début. Absolument. Surtout aseggas amezwaru, ma tenniḍ-as ad tleɛbeḍ baṭel, ad ilɛeb meskin baṭel. Ama akka d-isbeggen niveau-is vraiment. Ay, ma ibeggen-d iman-is, yufa iman-is, iban, voilà. Umbeɛd, iman ad tebdel ɣur-s le contrat, ṣṣeḥ, tili la base-is netta. Ma yeddimaṛ ujwir. Nekkni madam U19, nekk acu yeswehmen U19, ama d le premier, ulac yiwen seg-sen. Il y a une louche. Oui, oui, oui. Il faut ad sfehmen JSK, l'administration JSK. Ilaq ad sfehmen ayɣer. Ilaq ad d-inin acuɣef, oui, oui, acuɣef i xedmen akka, fkan la priorité pour le recrutement, pourtant c'est de division inférieure, alors sɛan les catégories-agi, ilemẓiyen zemren ad ssalin deg-sen, ad ssalin. Voilà, ma d-awiḍ les joueurs-agi imecṭaḥ tura, mačči zeɛma deg Biḍa neɣ Clef neɣ ḥaca, ma les joueurs akka nitni ad tbanem ad ten-id-tawiḍ di fus n tabuṣa, ras n tabuṣa, 3 mois, acu n tmara k-yerran? Oui, oui. Fehmeɣ, il vaut mieux txellṣeḍ les joueurs-ik ad tessaliḍ sɣur-k. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Espérons que ad d-jawben ɣef temsalt-agi-nni, ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal, balak ansi ad d-nawi un entretien d uselway n la JSK ma yeqbel, ad ɣ-id-yessefhem acuɣef les choix-agi-nni, acuɣef i beddlen, lweqt ilindi, akken teẓram, imi leɛben la Ligue des Champions, syan ad d-awin des éléments meqqrit, wwin-d sya u sya, même des Africains. Donc, acuɣef i beddlen akkagi pour les petites catégories? Xas neẓra, yeɛni, neẓra ciṭuḥ, neẓra ciṭuḥ, il y a une intention quand même d'investissement i texdem la JSK, yenna-t-id Crif Mellal, yenna-yak nekkni ilaq ad nessiweḍ tarbaɛt n JSK ad tesproduit des joueurs ara teznuzu wara treṭṭel. Justement, Dda Muḥ, tebɣiḍ ad txedmeḍ la formation, ad txedmeḍ di l'école de formation, txedmeḍ si U19-nni-inek, mačči si les équipes-ya. Oui. Oui, oui. Ça veut dire, ilaq ad nexdem la formation, Dda Muḥ, la base, la base akk di le foot, mačči l'équipe A. Oui, oui. Ila Dda Muḥ, c'est pas la base akk le football, akk une équipe, c'est U14, c'est U14. C'est les petites catégories, ciṭuḥ, ciṭuḥ, ad ma tesbaneḍ-d imyurar akka lɛali. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Oui, oui, d awal lɛali, a Fatiḥa. Kečč ad ten-id-irebbin, kečč ad ten-id-irebbin, ad tpromets les parents-ines, ad ten-tessiwḍeḍ s ixxamen-nsen, ad ten-tawiḍ à l'entraînement, kečč en personne, s lbus, ad ten-tawiḍ s ixxamen-nsen. Iwɛer akk wannect-agi. Yeḥwaǧ un grand budget. Oui, oui, absolument. Bṣeḥ ma ad teǧǧeḍ ɣur-k ajewwir-ik ama d U19, mbeɛd ur tessalayeḍ ara, ila ɣur d ajewwir-nni tenɣiḍ. Imi akka twala testaweḍ s ansa nniḍen a Dda Muḥ, ad iḥwal les efforts-nni ad iruḥ ad ikemmel ad yers ar lqaɛ. D ṣṣeḥ. Eh ben, espérons. Voilà, nekkini tura je pense akka, mbeɛd ur ẓriɣ ara. Amsema la Coupe d'Afrique a Dda Muḥ, ma tella la Coupe, ma tella la Coupe d'Algérie, mačči d JSK la Coupe d'Afrique. Oui, oui. D win ara irebḥen la Coupe d'Algérie. Amseḥ akken nesla a Dda Muḥ, la Coupe d'Algérie tella. Ad tili, waqila ad tili. Ya lukan ma d-uɣal, ya lukan ad tluḥ deg championnat, championnat d-ileḥḥun. Oui, oui. Voilà, les matchs, sin neɣ tlata, d aya. Donc, c'est pas, oui, oui. Amek bɣan ad xedmen nitni, bɣan ad xedmen Fransa, almi zeɛma ur tt-kemmlen ara, zeɛma la Coupe de France kemmlen-tt. Netta ḥaya, c'est pas pareil. Oui. Netta ḥaya, c'est pas pareil. Ur d-nettawi ara Fransa ɣur-neɣ. Akka, nekkni daymen. Ihi, ma ad tkemmleḍ la Coupe d'Algérie, mois d'octobre neɣ, mois d'octobre neɣ novembre. Ad tkemmleḍ championnat akken d-nniɣ kečči, ad tkemmleḍ championnat-agi mois de novembre neɣ décembre. D ṣṣeḥ. Lukan ur tettili ara la Coupe d'Afrique. Nekk, à un certain moment, nniɣ-as, acuɣef ur ttkemmilen ara le championnat-agi-nni, ad kemmlen. Xaṭer ma d- Umbeɛd, le championnat 2020, 2021, ur t-xeddmen ara. Voilà. Ih, deg-s ad sɛun lisaɛ, deg-s ad xedmen les conditions sanitaires akini, la pandémie, akken ad ten-satisfin. Tis tlata, l'équipe nationale ad teqdec s rraḥa, parce que, Exactement, voilà. Voilà. A Dda Muḥ, anwa yelɛben la Coupe d'Algérie, la finale? La finale ur teqḍan. Anɛam? La Coupe d'Algérie, mazal demi-finale, mazal la finale. Oui, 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 oui. Donc, mazal normalement quatre acku les demi-finales et la finale. Donc, ça fait cinq matchs. Voilà, ça fait sûrement, sûrement ad tkemmlem. Ad tkemmlem le mois d'octobre. Eh ben, balak di lfayda n la JSK, hein, après tout, hein. Acu ara k-d-iniɣ a Dda Muḥ, tagi JSK a Dda Muḥ, après tout, hein. Non, mais tiswiɛin qqaren, ad d-ifk Rebbi ṛṛay, qqaren, tiswiɛin yessekk-d ṛṛay aseɛdi deg umcum. Mla Dda Muḥ, ad k-d-iniɣ ḥaǧa, i tleɛbeḍ, i tleɛbeḍ, xas ur tewwiḍ ara loin, c'est de l'expérience. Parce que tura, imaginons ad as-telɛeb la Coupe de la CAF, akka. Umbeɛd ad truḥ ɣer l'Afrique avec les problèmes de pandémie, idrimen, et cetera, et cetera. Finalement, finale d lexsara i tezmer ad d-tawi iman-is. Neɣ xaṭi? Déjà, Dda Muḥ, les équipes n Lezzayer, ilaq ad nini la réalité. Ya lukan ad bdun la Coupe d'Afrique. Ukk akken ma llan, ki Belouizdad-agi, ki Staf-agi, lukan ad bdun la Coupe d'Afrique, mois de décembre neɣ octobre, yettbehdil ad nwali ɣer la télé. Absolument. Nekk d ayen i ugadeɣ. Ugadeɣ ad éliminent les équipes algériennes dès le premier match. Ẓriɣ a Dda Muḥ. Ma d-tiniḍ nekni, aql-aneɣ mois d'août, ur d-iban melmi ara bdun la préparation. Voilà, ouais, c'est vrai. Août atan ad yekfu. Umbeɛd septembre ad yebdu. Lukan ad bdu, ad nini, par exemple, ad bdu la préparation mois de septembre. Lukan ad bdu la Coupe d'Afrique octobre neɣ novembre, tettbehdil fell-aneɣ a Dda Muḥ di l'Afrique. Tettbehdil, xaṭer bdan-d la préparation a Dda Muḥ. Absolument. Bdan-d la préparation championnat-nsen ad d-ilḥun. L'Afrique du Sud yeččuren d les cas, acḥal atan bdan-d leɛben. Oui. Ça fait bien toute la préparation. Siwa Lezzayer, siwa Lezzayer, yeqqimen 7 wagguren. Yeqqimen akka 7 wagguren tura. C'est beaucoup, là, c'est beaucoup. Ya lukan nekkini d responsable n sport-nsen n Lezzayer akk, ad ten-ḥebseɣ akk aseggas-agi a Dda Muḥ. Oui. Oui. Eh, amal lebɣi. Ih, akka, ih, akka, a Dda Muḥ. Merci beaucoup, merci, wallah, Fatiha. Merci. Merci. Au revoir. Ala xir, au revoir. Tanemmirt i Fatiḥa. Ttwaliɣ dihina, qqaren-d, Smaɛil Mata yenna-d, diri-t le son, est-ce que dɣa diri-t, surtout ad vérifier kan akka, nekk déjà, nekk icebba-yi-d Rebbi, le son il est bon, inwet-iyi-d si le son il est bon neɣ xaṭi. Parce que sinon, dernier, ça pose un problème. Ad vérifier kan akka. Responsable n sport-nsen n Lezzayer, ad ten-ḥebseɣ akk aseggas-agi a Dda Muḥ. Oui. Oui. Merci. Nekk ttwaliɣ le son, ttwaliɣ le son, sliɣ la vidéo, hein. Donc, voilà, le son, il est bon, apparemment, balak il est suramplifié, ur ẓriɣ ara, voilà, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, aql-aɣ srid dakini, nettawi-d, est-ce que di lfayda n la JSK ad telɛeb la Coupe de la CAF, d acu i tettwalim kunwi ɣer tama-nwen? Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ur ẓriɣ ara le son, ad ɛawdeɣ, je vais le vérifier, ula d wakini, ad waliɣ, yenna-d Samir, il n'est pas bon. D acu, qu'est-ce qui n'est pas bon? Qu'est-ce qui n'est pas bon? Est-ce que c'est le suramplifié? Je ne sais pas. Normalement, nekkini, ɣur-i, il est, ɣur-i, il est, nekkini ɣur-i, il est bon. Ttwaliɣ-t, ttvirifyiɣ-t dakini, ufiɣ belli le son, il est bon. Pour moi, il est bon. Inwet-iyi-d ma yella dɣa, parce que tiswiɛin yezmer lḥal d keččini, yiwen neɣ sin i ne reçoit pas, parce que le système-nsen dihina ur iqeɛɛed ara. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, nekk syiɣ ad d-xedmeɣ le son akken iwata, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim. Normalement, le son, il est bon. Je l'ai vérifié. D'ailleurs, ɛawdeɣ ad t-id-vérifier une deuxième fois. Ufiɣ belli le son, il est bon. Wa, il est bon. Voilà. Atan, ula d Naṣer, Naṣer Iberkan, yenna-d le son, il est bon, il y a pas meilleur indicateur di temsalt-agi-nni, comme Naṣer Iberkan, netta yettwali-d, yesɛa l'équipement bien pour entendre, donc tanemmirt-ik a Naṣer, lɛeslama-k imi d-tessawḍeḍ, voilà. Dɣa ulac a Naṣer, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tessiwleḍ, ad aɣ-d-tiniḍ d acu lfayda i tesɛa la JSK, ma tiki la CAF, la Coupe de la CAF, ma iṣaḥ-itt-id, ɛla kulli ḥal, di lweqt-agi-nni ideg la pandémie tleḥḥu, plus rnu iɣeblan n yedrimen, iɣeblan les recrutements, iɣeblan, aṭas iɣeblan, la reprise ur neẓri ara lweqt. Donc, d acu i twalam, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagi-nni, asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ srid dima di Tizi Uzzu. Surfet-iyi ma yella Samir, dayen, tenniḍ-d abrid, a Samir, mais wiyaḍ nnan-d le son est bon, donc dayen, il faut pas trop insister parce que ça donne l'impression belli diri-t, dɣa imdanen ad ruḥen, ils ne participent pas. Xaṭi, le son, il est bon, apparemment, yenna-t-id Naṣer Iberkan, donc d ayen nezmer ad t-id-nini, tenniḍ-d keččini abrid, xlaṣ, ṣṣut, il faut vérifier à votre niveau ma yella le son d lɛali-t neɣ xaṭi. Tanemmirt-ik a Samir, JSK 123. C'est bon, tenniḍ-d abrid, barakat. Voilà, donc d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, mazal yettkemmil ḥamu dagini di tmurt n Leqbayel, ṣṣbeḥ-akini, akka tettwalim dagini, tella yiwet n taddart, Timluka, di tama Uẓeffun, tɣelq abrid mɛa ṣṣbeḥ deg umkan, deg ubrid yettawin gar Aẓeffun akk d Tigzirt, bac ad d-beggen lɣiḍ-is, wa s ṭṭleb bac ad sefrun timsal-ines, timsal i tesɛa, ama d aman ixuṣṣen, ama d wayen nniḍen. Ṣṣura-agi tettwalim waqila tusa-d di Lebwira, anda akka tettwalim imezdaɣ syin ad d-beggnen lɣiḍ-nsen avec des formes artistiques s umerkub akini umi d-ɛebban les jerrycans, nnan-ak lmeɛna-s imezdaɣ uḥwaǧen aman. Voilà, d wakini, d acu nniḍen, yeḍra-d l'accident dima di tama Uẓeffun, tteswira-agi teffeɣ-d di internet, teffeɣ i ubrid, neḍmeɛ ur d-tewwi ara lexsara n lerwaḥ surtout, ma d matériel zemren ad t-ɛiwden, ulac fell-as, donc lḥu s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, i d lɛali, wamara lemɣawla. D acu nniḍen i nezmer ad d-nawi, ad d-nawi imahat ɣef lbaraj n Taksebt, lbaraj n Taksebt iṣubb niveau n waman, iṣubb armi d 37%, tagi d tteswira i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines, i d-yeqqaren akkenni belli iṣubb niveau-agi, d ayen i d-yettawin kra uqelleq, amek ara tili, amek ara ilin wussan i d-teddun, d acu, ncallah, ur ttɛeṭṭilen ara ad d-uɣalen, ad d-uɣalen waman igenni, u ad iɛemmer lbaraj akken iwata. Wagini d amkan, d yiwen umkan umerreḥ i d-yellan i Lecbarbi, c'est un beau restaurant i d-yezgan deg ubrid yettawin gar, di tama n tama yettawin ar At Wasif akked At Yenni, abrid-nni, llant ttjur dinna, yiwen yexdem fast food dinna, restaurant, neẓra ma ṣṣura-agi d taqdimt neɣ xaṭi, teffeɣ-d di Facebook, seddaw tzemrin i xedmen restaurant-agi-nni, c'est écologique, d lɛali, ama d lebɣi ad qwun akka, d acu ilaq d imekwan, ilaq ad izdigen, ad qqimen zeddigit. Voilà, balak ad d-nawi, iwweḍ-aɣ-id yiwen un email i d-yennan belli Anisa Muḥemdi, Anisa Muḥemdi d tamedyazt, tessufeɣ-d yiwen slam i s-qqaren, iwumi tsemma Iḍ ur nedduri, Iḍ ur nedduri, Nuit sans abri. Donc, tessufeɣ-d slam-agi-nni, anda tella tmedyazt s lmuziga, voilà, i d-tessufeɣ, nniɣ-as kan ma yella nezmer ad d-nawi d acu yellan deg-s, llan deg-s, tewwi-d asefru mi tsemma Tigugemt, umbeɛd tewwi-d Toi voyageur, ay amsebrid, Qui suis-je, d acu-yi, Tissage avec la nuit, aẓeṭṭa d yiḍ, Jour après jour, seg wass ɣer wass, Aɛray allaɣ, aɛray allaɣ, aɛray allaɣ. Donc, slam-agi-nni texdem-it, donc, Anisa Muḥemdi, ixdem-as les arrangements Ismaɛil Xaldi, la voix masculine Ṭariq Nayt Qasi, la conception de la jaquette, Anisa Muḥemdi et Amin Rucic. Tesɛa un site internet iwumi qqaren www.anisamuḥemdi, akka, complet, akka d-yuqem, .com. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-uqmeɣ, ma zemreɣ ad s-ssaliɣ, imahat, surfet-iyi, ad syiɣ ad awen-id-ssaliɣ le lien, le site-agi-nni, bac ad d-twalim leqdic-agi n tmedyazt, donc, n Anisa Muḥemdi. Voilà le site n Anisa Muḥemdi. Anisa Muḥemdi, nenna-yas ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ di tedwilt-nneɣ, tzemreḍ ad tessiwleḍ ula d kemmini s ttawil n Viber, 0772 13 80 88, wa i d-tiniḍ, wa d-tawiḍ kra n tmedyazt ad tqeddmeḍ s slam-agi-nni i tessufɣeḍ. Voilà, nekk l'essentiel, wwiɣ-awen-t-id, nniɣ-awen-t-id, wen-iniɣ kan, surfet-iyi, je suis, ur prépareɣ ara mliḥ l'émission ass-agi-nni, ɛla jal yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen n mmi-s ɛemmi, t-yerḥem Rebbi, Si Lḥasen Belqasmi, akka tettwalim dagini, taddart n At Si Lḥen Waɛli, tɣiwant n Buzgan. Donc, voilà, yewweḍ leɛfu Rebbi di Ḥasi Mesɛud, dinna i yettidir. Normalement, ass-a ara d-tili tenḍelt-is, ass-a ara d-tili tenḍelt-is di taddart n At Si Lḥen Waɛli, di tɣiwant n Buzgan, donc, ad d-iniɣ kan ad d-ifk Rebbi ṣṣber i tarwa-ines, arraw-is, akked diɣenni tameṭṭut-is, d yessi-s, akked diɣenni ayetma-s Naṣer Merzuq, d amecṭuḥ, rnu ɣur-s Ḥamu, bien sûr, diɣenni, akked tarwa-nsen merra, akked nekkni akkit, vraiment d lexbar yesseḥzanen s waṭas, wulfeɣ, akken wen-t-id-nniɣ imi bdiɣ l'émission-agi-nni, wulfeɣ Si Lḥasen, ttemlileɣ-t-id mkul anebdu, yettruḥu di Ḥasi Mesɛud, nekk ttaliɣ sagi Tizi Wezzu, ttemlileɣ-t-id dinna, nettawi-d akka awal, nettqeṣṣir akka ciṭuḥ. Nekk dayma ttɣawaleɣ, wiyaḍ nettbuji aṭas dinna, ur yettɣimi ara aṭas, yettprofiti, yettwali cwiya tamurt, yesɣima diɣenni, bien sûr, tinna yesɛa lebni lɛali. Donc, voilà, nessemlil-d Si Ḥsen gar wid leqder yuli s waṭas deg wasmi ssneɣ, nettemqadar, yettqadar-iyi, ttqadareɣ, nḥemmel-it, ḥemmleɣ, c'est un cousin formidable. A wi bɣan ad ilin akk akken, voilà, ad s-iniɣ akka ṛṛeḥma Ṛebbi, ad k-iǧɛel Ṛebbi dat lǧennet d ṛṛeḥma. Je suis vraiment ému, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber merra i waytma-s, i yessetma-s, akk akken ma llan. C'est la note akini de tristesse i s ara nfak tadwilt n wass-agi-ni. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Ṛebbi, di tedwilt nniḍen ad d-nawi ɣef, ad nẓer wanda wwḍent tlufa. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.